tuviireku nti kitalo ino ilala bana tukali walaniimwe DJ Digitawe nazaniife buzibu era tubaire naye paka kusaawa esembayo tunoleirwa ino nga industry tunoleirwa ino aye lwakuba tuza kyakukola tulina okwogera aye nga kitukubye wala okuviirwa ku munaife oyo atuviireku olunaku lwaleero omukaire tukusaba ogume guma twigijoli tuli bulungi aye Katonda mwene nakigeze nti kirina otuukawo olwaleero luno ogezizaaku aye kidemye tulina okuyigiriza okugera kwa Katonda nti ekyo kirina okubaawo ntuusa okwebaza tiimu eno nti bana mwebale kye mukoze n'okulaga obumu